Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Portal Dimensi dan tentunya masih bersama saya Kang Slamet di sini. Kali ini Kang Slamet akan membawakan kisah yang berjudul Perjanjian Ilmu Hitam. Cerita ini ditulis oleh Nur Humaira. Sebelum kita masuk ke ceritanya, buat kalian yang belum subscribe channel ini, tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu dan tekan tombol notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan cerita terbaru dari Portal Dimensi. Gak usah berlama-lama lagi, langsung saja kita masuk ke ceritanya. Perjanjian Ilmu Hitam. Malam di penjara tua itu pekat dengan kesunyian. Dari koridor panjang terdengar bunyi rantai besi berdering. Diseret perlahan, semakin dekat dengan sebuah sel yang kelam. Di dalamnya seorang banduan terjaga dari lena, nafasnya tercungap. Peluh dingin membasahi wajah walaupun udara malam begitu beku. Dia coba menenangkan diri. Coba berbisik ayat-ayat suci yang masih dia hafal. Namun bisikan asing lebih kuat menusuk telinganya. Suara itu parau, dalam dan terlalu akrab, seolah-olah datang dari dalam dirinya sendiri. Kau adalah aku, dan aku adalah kau. Banduan itu menjerit. Suara nyaringnya bergema menghantui setiap dinding batu. Namun tiada warden datang. Tiada siapa yang peduli, hanya suara rantai itu yang semakin lama semakin tenggelam sebelum hilang tak kemana. Dan malam kembali sunyi, seolah tiada apa yang berlaku. Kenapa aku jadi begini? Zul termenung di atas katil besi, menatap siling sel yang retak. Bunyi kunci berdering jauh di luar tidak lagi mengejutkannya. Dia sudah terbiasa dengan rantai hidup dalam penjara. Yang dia tidak pernah terbiasa hanyalah dengan pikirannya sendiri. Ingatan lama datang kembali menghantui setiap kali malam tiba. Zul dulu bukan begini. Dia anak yang penurut, rajin sholat, mendengar kata ibunya. Ayahnya seorang tentara, keras tapi penyayang. Hidup mereka sederhana tapi penuh kasih sayang. Semua berubah saat Zul berumur 15 tahun. Ayahnya tidak pernah pulang dari tugasan. Gugur ketika menjalankan kewajiban demi negara. Hari itu Zul lihat ibunya menangis untuk pertama kali, dan sejak itu air mata menjadi teman rapat wanita itu. Zul coba kuat, coba jadi pengganti ayah dalam keluarga. Dia coba menolong apa yang terdaya, menghantar ibunya ke pasar, menjaga rumah, mengangkat barang. Tapi kosong dalam dirinya makin lama makin dalam. Dia rindukan pelukan seorang ayah, nasihat seorang lelaki, dan arah yang jelas dalam hidupnya. Ketika itu rekan-rekan sebaya mulai mengisi kekosongan. Dari melepah hingga larut malam, kerokok yang kononnya biasa saja, hingga akhirnya serbuk putih yang menjanjikan rasa ringan. Seolah-olah semua masalah hilang. Sekali coba Zul pikir dia mampu berhenti, sekali lagi dia pikir tiada siapa akan tahu. Lama-lama dada menjadi pelarian, jadi tempat dia menyorokkan luka yang tidak pernah sembuh. Dia masih ingat jelas malam polis menyerbu. Tubuhnya bergegar, matanya merah menyala, dan tangannya bergetar memegang bungkusan kecil. Jeritan ibunya dari luar pintu rumah menusuk telinga, membuat dadanya hancur berkecai. Sejak malam itu, segalanya berakhir. Dan kini disinilah dia, seorang banduan, dihukum 10 tahun.
Namun yang paling menyakitkan bukanlah besi penjara atau pandangan jijik manusia. Yang paling menghantui ialah wajah ibunya. Wajah seorang wanita tua yang kecewa, yang hanya mampu memandang anak lelakinya dibawa pergi dengan gari di tangan. Kadang-kadang Zul rasa hukumannya sudah bermula sejak malam ayahnya dikebumikan. Seolah-olah hidupnya ditarik perlahan-lahan ke arah kegelapan. Dan kini dia hanya mampu pasrah di balik jeruji besi. Zul menutup wajahnya dengan kedua tangannya. Kalau ayah masih ada, adakah aku akan tetap begini? Zul menarik nafas panjang, coba menenangkan diri. Malam itu terlalu senyap. Hanya bunyi tikus berlari kecil terdengar dari ujung sel. Dipejamkan mata, namun Lena tak kunjung tiba. Ketika itulah dia terdengar bunyi derap langkah di koridor. Dua suara perlahan berbisik-bisik, semakin jelas apabila mereka berhenti betul-betul di luar pintu selnya. Aku dengar besok ada banduan baru masuk, kata suara pertama, gurau berat milik seorang warden. Ya, tapi pelik, kenapa disempatkan dalam sel ini? Bukankah sudah lama di sini seorang? Arahan atas. Kau ikut saja. Katanya banduan tak boleh dipisahkan daripada sini. Bunyi kunci digoncang seakan-akan mereka menyemak pintu sel Zul. Namun akhirnya langkah mereka menjauh, meninggalkan hanya gema suara mereka dalam pikiran Zul. Zul bangkit perlahan. Duduk di birai katil, hatinya berdetak kencang. Banduan baru dalam sel nih. Dia menegakkan kepalanya, coba menolak rasa gelisah yang mulai senyap. Tapi makin dia coba menenangkan diri, makin jelas pula bisikan itu kedengaran. Kau adalah aku dan aku adalah kau. Zul menutup telinganya dengan kedua tangannya. Tubuhnya menggigil, pandangannya kabur. Malam itu terasa panjang, seolah-olah waktu enggan bergerak. Dan Zul tahu sesuatu sedang menanti. Pagi di penjara bermula dengan bunyi besi berdentum. Pintu sel dibuka serentak. Suara warden bergema memberi arahan. Zul bangun perlahan, menyarungkan pakaian lusuh berwarna kelabu, lalu beratur bersama baduan lain di koridor. Bau nasi basi dan kuah cair menyambut mereka di kantin. Zul makan perlahan, tak berselera. Matanya melirik ke sekeliling. Wajah-wajah banduan lain penuh luka, parut, dan tatapan kosong. Ada yang ketawa kecil sesama mereka, ada yang diam membisu. Zul jarang bergaul. Dia lebih suka duduk di sudut meja, menunduk, menelan makanan seadanya. Kadang-kadang dia perasan ada banduan lain memperhatikannya, tapi tidak pernah menyapa. Selepas makan, rutin diteruskan dengan kerja pembersihan. Zul menyapu koridor panjang, matanya sekali-kali menangkap pandangan warden yang berkawal. Sunyi, hanya bunyi penyapu menyentuh lantai menemani. Tiba-tiba dari ujung koridor matanya menangkap sesuatu yang aneh. Seorang warden berdiri tegak, tidak bergerak, hanya menatap ke arahnya. Wajahnya samar karena cahaya malap. Tapi jelas dia bukan antara warden yang biasa mengawal blok ini. Zul berpura-pura menyapu, coba tak peduli. Namun tiap kali dia mengangkat kepala, warden itu masih di situ, memandang tanpa ekspresi. Beberapa menit kemudian, bunyi langkah warden lain mendekat. Zul berpaling seketika, dan bila dia menoleh kembali ke ujung koridor, warden tadi sudah hilang. Petang tuh semasa banduan lain berehat di halaman, Zul duduk termenung sendirian. Pandangannya jatuh pada menara kawalan di atas dinding penjara. Sekilas dia yakin tampak siluet lelaki berseragam yang sama sedang memperhati tepat ke arahnya. Dada Zul berdegup kencang. Dia menunduk cepat-cepat, coba menenangkan diri. Siapa sebenarnya warden itu dan kenapa hanya aku yang diperhatikannya?
Malam pun tiba, Zul kembali ke dalam sel. Dia berbaring menatap siling yang gelap. Coba memaksa matanya terpejam, namun wajah Warden misterius itu terus bermain dalam pikirannya, bercampur dengan kata yang tak pernah dia dengar. Banduan baru ditempatkan di sel ini, arahan atas. Zul menarik nafas panjang. Mungkin esok atau lusa seseorang akan masuk ke dalam hidupnya, berkongsi ruang sempit ini. Dan dia tidak tahu sama ada dia patut berasa lega atau takut. Pagi itu bermula seperti biasa, bunyi besi berdenting. Pintu sel dibuka dan suara Warden bergema memberi arahan Zul bangun, menyarungkan pakaian kelabu lusuh, lalu beratu bersama baduan lain di koridor. Udara pagi terasa lembab dan bau karat besi bercampur dengan aroma makanan yang hambar menyerap ke setiap sudut blok penjara. Selepas sarapan hambar, setiap banduan diarahkan melakukan tugas. Zul ditugaskan menyapu lantai di blok ujung. Dia melakukannya perlahan, coba mengelak perhatian. Debu yang berterbangan membuatnya terseduh sedikit, dan setiap langkahnya berderak di lantai simen yang dingin. Bunyi itu bergema, seolah-olah menegaskan kehadirannya yang kecil di dunia yang besar dan menekan ini. Tiba-tiba ada suara memanggilnya. Zul. Dia tersentak. Suara itu datang dari ujung koridor. Warden yang sama, yang sejak belakangan ini sering memperhatikannya, berdiri kaku di bawah lampu yang malap. Bayang-bayangnya panjang dan menari di dinding, membuat Zul seakan melihat bayangan yang lain bergerak sendiri. Kemari aku nak bicara dengan kau, empat mata. Hati Zul berdebar. Perlahan dia melangkah ke arah Warden itu. Tiap langkah terasa berat, seolah lantai menahan gerakannya. Akhirnya dia duduk di sebuah bangku besi di sudut dinding. Kawasannya agak malap karena lampu di situ sudah lama rusak. Lampu yang berkelip-kelip itu membuat bayangan wajahnya sendiri tampak berlapis-lapis. Satu wajah sebenar, satu lagi seolah wajah yang menatap dari cermin gelap. Warden itu berdiri tegak menatap Zul tanpa sebarang riak. Matanya kosong, tak berkelip. Suasana sepi, hanya kedengaran gema jauh dari banduan lain bekerja dan bunyi titisan air dari pipe yang bocor. Setiap titisan itu terdengar seperti ketukan jam, menambah debar di dada Zul. Ketika Warden itu sedang membongkok, Zul sempat menangkap sesuatu pada seragamnya. Sebuah lencana nama yang sudah pudar. Dia mengecilkan mata coba membaca. Rahman. Zul menelan liur. Nama itu terasa asing, seolah-olah pernah didengar, tapi tak pernah wujud dalam rutin hariannya di penjara ini. Ada sesuatu yang mengganggu dalam sebutan nama itu. Suara Warden itu tak seperti biasa, ada gema aneh, seolah datang dari jauh, menembusi dinding dan menembusi ruang masa. Bersiaplah, aku tidak akan bersendirian lagi, kata Warden itu perlahan. Suara berat dan seolah bergema dari tempat jauh. Kata-kata itu menusuk Zul. Bukan sekedar menakutkan, tapi memberi rasa seolah ada sesuatu yang akan mengikutinya. Sesuatu yang tidak kelihatan namun nyata. Maksud Tuan? Zul coba membuka mulut, namun Warden itu hanya tersenyum tipis. Senyumannya membuat bulu roma Zul meremang, seolah-olah dia sedang menahan sesuatu yang menakutkan. Zul menggenggam lututnya erat. Kata-kata tadi masih terngiang-ngiang. Kau tak akan bersendirian lagi. Dia menatap terus ke hadapan, menunggu kata-kata seterusnya dari Warden Rahman. Warden itu masih berdiri di situ. Bayang-bayangnya panjang menari di dinding. Suasananya tetap sunyi. Hanya gema langkah dan bunyi jauh banduan lain yang bekerja mengisi ruang. Rahman mencondongkan badan sedikit, menatap Zul dengan pandangan yang tak berkelip. Ada perkara yang kau perlu tahu, Zul. Sesuatu yang akan mengubah semuanya, dan kau harus siap. Perkara apa, Tuan? Kenapa dengan aku?
kau akan belajar bahwa di sini tidak semua yang kau lihat itu nyata, tapi juga tak semua yang kau rasa itu hayalan. Zul menelan liur, jantungnya berdebar. Setiap detik yang berlalu terasa panjang. Dia masih menatap Warden itu, coba menangkap maksud sebenar dari kata-kata yang samar itu. Bayangan Rahman bergerak sedikit, tapi matanya tetap menatap Zul dengan intensiti yang membuat bulu roma remang. Bersiaplah Zul, karena selepas ini kau tak akan pernah bersendirian seperti sebelum ini. Rahman menekankan kata-kata itu sambil perlahan-lahan melangkah ke arah Zul, menambah tekanan yang sukar diungkap dengan kata-kata. Zul terasa seakan ruang sekelilingnya menyempit. Bunyi langkah dan gema banduan lain seakan menjauh, meninggalkan mereka berdua dalam ruang waktu yang aneh dan sunyi. Dia tahu kata-kata Warden Rahman bukan sekedar amaran. Ia adalah janji sesuatu yang gelap, sesuatu yang akan terus menemaninya meskipun Zul tidak tahu bagaimana atau bila. Tengah hari itu, selepas beberapa jam bekerja, Zul melangkah perlahan melalui koridor menuju ke lapangan tengah. Matahari yang menembusi jeruji besi memantul di lantai simen, membuat bayangan setiap banduan bergerak panjang dan aneh. Hatinya masih berat dengan kata-kata Rahman. Ketika dia melintas lapangan, pandangannya tertarik pada seorang banduan baru yang berdiri agak terpencil, sedang berbual dengan seorang warden lain. Banduan itu kelihatan canggung. Tangannya sering bergerak-gerak tak menentu, dan matanya menatap sekeliling seolah coba memahami rutin di tempat itu. Zul menahan langkah seketika. Dia tak pernah melihat banduan ini sebelum ini. Pakaian kelabu lusuh itu berupa dengan banduan lain, tapi wajah dan gerak tubuhnya jelas menunjukkan bahwa dia masih baru, belum biasa dengan kehidupan di penjara. Warden itu bercakap dengan nada tenang, memberi arahan sambil sesekali tersenyum. Mungkin coba menenangkan banduan baru itu. Zul tidak dapat mendengar semua perkataan mereka, tetapi cukup untuk merasakan bahwa banduan itu sedang coba menyesuaikan diri dengan persekitaran yang asing. Zul menggeleng perlahan dan melangkah lagi, tetapi rasa ingin tahu membuatnya tetap memperhatikan banduan baru itu dari jauh. Dia masih belum tahu siapa lelaki itu dan apa yang dibawa oleh kehadirannya. Hanya satu perkara yang pasti, wajah asing itu akan menjadi sebagian dari hari-harinya di penjara. Petang makin larut dan bunyi langkah besi serta gema perintah Warden menandakan hari rutin harian hampir berakhir. Setiap banduan diarahkan kembali ke sel masing-masing setelah selesai tugas harian. Zul melangkah perlahan-lahan menyapu sisa debu yang masih berterbangan. Hatinya masih berat dengan kata-kata Warden Rahman tadi. Masuk ke sel masing-masing. Gema Warden bergema, memecah kesunyian lapangan tengah. Banduan lain bergerak teratur, melangkah kembali ke sel mereka dengan senyap. Sesekali terdengar bunyi besi pintu dikunci di belakang mereka. Zul menghela napas perlahan, menolak sebarang rasa ingin tahu tentang banduan baru yang dilihatnya tadi, dan ikut beratur menuju selnya. Beberapa menit kemudian, ketika semua banduan sudah berada dalam sel masing-masing dan pintu besi, suasana menjadi sunyi. Tiba-tiba pintu sel Zul dibuka lagi, dan dua warden muncul di hadapannya. Di antara mereka seorang banduan baru yang belum pernah dilihat Zul sebelumnya dibawa masuk. Ini banduan baru, kau akan ditempatkan di sini. Salah seorang warden memberitahu Zul ringkas. Banduan baru itu kelihatan tegang. Matanya menatap lantai dan sesekali melihat sekeliling dengan hati-hati. Dia masih belum biasa dengan suasana penjara dan rutin yang ketat. Zul menahan liur, sedikit terkejut. Baik tuan, jawabnya perlahan. Coba menenangkan diri. Dia menatap banduan baru tuh, coba membaca ekspresinya. Lelaki itu tak berkata apa-apa,
hanya mengangguk sedikit kepada Zul sebelum Warden menutup pintu sel. Suasana di dalam sel tiba-tiba terasa sempit. Zul bergerak perlahan, mengubah posisi duduknya di sisi katil besi. Sambil mencuri pandang ke arah banduan baru itu, lelaki itu menunduk, memasang katilnya sendiri. Masih berhati-hati dan setiap gerakannya menunjukkan bahwa dia benar-benar baru di tempat ini. Zul menarik nafas panjang. Dia masih merasa kata-kata Warden Rahman terngiang di kepala. Kau tak akan bersendirian lagi. Kini kata-kata itu terasa lebih nyata. Tapi kali ini bukan karena sesuatu yang gelap atau misteri. Kehadiran banduan baru ini sudah cukup mengubah rutinnya. Dan Zul tahu bahwa hari-harinya tidak akan lagi sama. Zul duduk di sisi katil besi menatap Arif yang sedang menata barang-barangnya. Hatinya bercampur rasa ingin tahu dan sedikit was-was. Dia menarik nafas perlahan, coba memecahkan sunyi dengan suara serah. Kau baru kan? Ya, baru aja masuk. Nama saya Arif. Aku Zul, kesini dah lama. Jadi kau akan belajar cepat tentang rutin dan semua benda nih. Tak mudah tapi kau akan terbiasa nanti. Arif, kalau kau tak keberatan, macam mana kau boleh sampai kat sini? Aku terlibat dalam kemalangan jalan raya masa kerja dulu. Aku ni cuma pemandu lori. Tapi satu hari lori yang aku pandu terlibat kemalangan serius. Sebab aku terlalu letih dan terlelap sekejap. Seorang cedera teruk. Aku tak sengaja pun. Tapi mahkamah anggap aku bersalah. Aku dihukum 2 tahun penjara. Aku pun mula-mula rasa dunia ni nak lawan aku. Tapi kau akan belajar. Lama-lama kau tahu cara survive. Kadang kau kena pandai baca keadaan, kadang kena sabar je. Aku harap aku beradab cepat. Semua benda baru ni agak menakutkan. Tak apa, kau akan biasa. Yang penting jangan buat hal besar. Ikut rutin dan perhatikan sekeliling. Nanti kau akan nampak macam mana sel di jalan. Keesokan harinya, Zul mula tunjukkan Arif cara survive dalam sel. Oke, perkara pertama, kau kena tahu. Di sini semua benda ada rutin. Kalau kau ikuti je rutin tu, hidup kau akan lebih senang. Kalau tak, nanti Warden cepat je perasan. Dan kau pun boleh masuk masalah. Aku dengar. Tapi aku tak tahu nak mula dari mana. Mula dengan benda simpel. Macam sarapan. Kau kena siap kat bilik sebelum bel berbunyi. Jangan lambat. Kalau lambat, kau kena tunggu je di luar. Dan kau akan nampak macam banduan lain lari ke depan. Semua dah siap kerja. Arif cuba menyerang setiap perkataan Zul. Walaupun jelas dia masih gugup, Zul menepuk bahunya perlahan. Lagi satu, jangan terlalu banyak cakap dengan banduan lain, terutama yang kau baru kenal. Kadang kata-kata yang keluar kat mulut kita boleh bawa masalah, tapi kalau kau kena tolong atau benda penting, barulah berani cakap. Sejam kemudian, Zul memerhati Arif menata katil dan rak. Bagus, kau belajar cepat. Tapi jangan lupa, benda paling penting di sini, kita kena perhatikan sekeliling. Kadang benda yang nampak simpel pun boleh beri pertanda. Contohnya, bila Warden tu senyum atau pandang kita lebih lama, itu petanda waspada. Petang tu mereka mulai berbuat lebih profesional. Arif, kau ada keluarga ke? Ada, ibu je. Abah dah meninggal masa aku muda. Kakak aku tinggal jauh. Aku jarang balik kampung sebab kerja dan sebab kat sini aku tak boleh balik langsung. Aku pun keluarga jauh. Jadi aku paham perasaan kau. Kadang kita rasa sunyi. Tapi bila ada orang kat sebelah, sunyi itu tak terasa sangat.
Betul juga. Aku rasa bila kau ada kawan dalam sel ni, merasa macam ada tempat untuk kongsi cerita walaupun kecil je. Kadang benda simpel pun penting. Aku selalu cerita dengan diri sendiri sebelum tidur. Tapi sekarang aku boleh cerita dengan kau. Macam lega sikit. Mereka diam seketika, membiarkan sunyi sel menjadi teman. Zul menambah, kadang aku terpikir, kalau aku bebas nanti, aku nak buat sesuatu yang lebih baik. Tak nak ulang kesilapan lama. Kau pun macam tu kan? Ya, aku nak hidup lebih baik bila keluar nanti. Mungkin mula kerja yang lebih aman, jauh dari masalah. Malam itu mereka sudah tertidur. Lampu malam memantulkan bayangan mereka di dinding. Zul mula bermimpi buruk. Dia berdiri di koridor panjang yang seakan tidak berkesudahan. Suara Warden bergema di kepalanya. Kau tidak akan bersendirian lagi. Langkah-langkah kaki berat semakin dekat. Dia coba lari tapi kakinya terasa berat. Bayangan seorang lelaki muncul di ujung koridor. Matanya kosong menatap Zul. Kau takkan selamat. Zul menjerit tetapi tiada suara keluar. Tanggapan Arif menepuk bahunya perlahan. Zul, kau kita cuma mimpi, tapi terasa macam nyata. Aku faham. Kadang tidur kat sini memang buat kita mimpi pelik atau teringat benda lama. Tenang je, aku ada kat sini. Zul menarik nafas panjang, sedikit lega. Sunyi sel kini terasa aman. Bahkan menekan lagi. Kehadiran Arif memberi Zul ketenangan selepas mimpi buruk yang terlalu nyata itu. Pagi itu blok penjara kembali hidup seperti biasa. Cahaya matahari menembusi jeruji, menyorot lantai simen yang dibasahi sisa embun. Banduan lain bergerak mengikuti rutinan harian, menyapu, membersihkan sel, atau menyiapkan sarapan tanpa menyadari sebarang aneh. Arif bergerak perlahan di sisi Zul, masih menyesuaikan diri. Tapi Zul merasa ada sesuatu yang tak kena. Setiap bunyi kecil terasa terlalu nyata. Derap langkah jauh dari koridor, desiran angin dari jeruji, dan gelagat air dari pipe seakan bergema lebih dekat daripada biasanya. Bayangan samar di matanya seakan bergerak. Tapi apabila dia menoleh, tak ada apa-apa. Semua banduan lain tetap normal. Zul coba menenangkan diri, menuturkan kata-kata sendiri dalam hati. Tak ada apa. Cuma imajinasi je. Tetapi kata-kata itu tidak memberi ketenangan. Sunyi dan rutin yang biasa kini terasa berat, menekan, dan membuatnya selalu berjaga. Dia perhatikan bayangan di sudut sel. Setiap gerakan kecil di lantai seolah membawa pesan yang tidak dipahami. Sepanjang hari Zul merasakan gangguan halus berterusan. Pintu sel berdering sebentar tanpa sebab. Bayangan di koridor bergerak di tepi matanya, dan suara langkah jauh yang tidak sinkron dengan apa yang sebenarnya berlaku. Arif yang duduk di sebelahnya hanya tersenyum dan bercakap tentang rutin. Tetapi Zul hanya mengangguk tanpa benar-benar mendengar. Hatinya tetap cemas. Petang menjelang, ketegangan di dalam Zul semakin terasa. Derap langkah Warden terdengar biasa bagi orang lain, tetapi bagi Zul, ia seolah bergema dari arah yang aneh, lebih dekat daripada asal. Lampu malam berkelip, membuat bayangan di dinding seakan bergerak lebih aktif. Rasa sesak dan berat di udara membuat Zul menarik nafas perlahan-lahan, coba mengawal degup jantungnya. Ketika Warden tiba-tiba memanggil semua banduan kembali ke sel masing-masing, udara sekeliling Zul terasa lebih tegang. Banduan lain bergerak normal, tetapi Zul merasakan sesuatu yang menekan dari setiap penjuru. Sunyi malam mulai menyelimuti blok, membuat Zul lebih fokus pada setiap derap langkah, setiap bunyi tetesan air, setiap bayangan samar. Malam itu selepas semua banduan tidur, Zul duduk di sisi katil, lutut ditarik ke dada. Lampu malam berkelip sesekali, memantulkan bayangan yang bergerak perlahan di dinding.
Titisan air berubah menjadi irama tak sekata. Seperti komunikasi dengannya, bayangan di sudut sel bergerak lebih jelas, menatap Zul. Udara terasa sesak setiap nafas berat. Lalu terdengar suara lembut tetapi jelas, seperti bisikan perempuan yang muncul dari tiada tempat tertentu. Zul. Jantung Zul berdegup kencang. Bisikan itu kemudian menyambung lebih kuat. Aku tuntut perjanjian. Suara itu bergema di seluruh sel, menembusi udara dan dinding, membuat Zul hampir hilang kawalan. Dia memegang kepala dengan kedua tangan, matanya terbeliak dan separuh menjerit. Kalau aku tahu, aku tak minta tolong kau dulu. Kata-kata itu menggema di sel sunyi. Arif yang tertidur tersada. Melihat Zul berada dalam keadaan tertekan yang jelas, dia menepuk bahu Zul perlahan. Zul, tenang Zul. Istighfar. Istighfar Zul. Tarik nafas. Astagfirullah. Astagfirullah. Arif coba menenangkan, tetapi Zul perasaan sesuatu aneh. Lampu di sel itu terus berkedip laju. Bayangan di dinding bergerak liar. Arif langsung tak memberi reaksi, seolah-olah dia tak nampak apa-apa. Terima kasih, aku rasa lega sedikit. Tak apa Zul. Kadang benda pelik atau tekanan datang. Kita kena tenang, fokus, dan minta perlindungan. Semua akan reda. Malam itu Zul menyadari sesuatu. Sunyi tetap menekan, gangguan tetap ada. Tapi dia tidak lagi bersendirian. Kehadiran Arif memberi sedikit ketenangan, walaupun Arif sama sekali tidak menyadari apa yang berlaku. Malam terasa panjang dan mencabar, meninggalkan Zul dengan sisa ketegangan yang perlahan-lahan reda menjelang fajar. Fajar menyingsing, cahaya matahari menembusi jeruji besi, mewarnai lantai semen dengan kilau keemasan. Suasana penjara kembali hidup. Bunyi senda beradu dengan periode dari dapur kecil. Suara banduan bersaut-sautan dan langkah Warden memantul di koridor. Semua nampak normal, kecuali Zul. Dia duduk termenung di sudut katil, matanya merah. Jelas tak cukup tidur. Nafasnya berat, seolah-olah masih terikat dengan bayangan malam tadi. Arif memerintahkannya seketika sebelum mendekat. Zul, kau oke ke? Dari malam tadi aku tengok kau lain macam je. Macam kau takut sangat. Aku tak tahu nak cakap macam mana. Kau ada masalah ke? Maksud aku, tekanan. Kau nampak macam orang yang simpan banyak benda dalam kepala. Kalau kau ada depresi, kau kena cerita. Kalau tak, benda itu akan makan diri kau sendiri, Zul. Zul diam, matanya tertancap pada lantai simen. Kata Arif bergema dalam pikirannya. Depresi. Dia hampir ingin mengangguk memberi alasan mudah, tetapi bayangan malam tadi, bisikan halus yang menyebut namanya, datang kembali, sesuatu yang Arif tak akan pernah paham. Aku cuma kadang-kadang susah nak lelap. Mindaku banyak sangat benda terbayang. Kalau susah tidur tuh normal kat sini. Tapi cara kau semalam tuh macam orang tengah lawan benda dalam kepala. Kau tahu kan, aku pernah tengok orang betul-betul tertekan. Kenapa hampir sama? Zul menggenggam tangannya erat. Dia ingin menjerit, ingin beritahu bahwa apa yang dia alami bukan sekedar tekanan, bukan sekedar depresi. Tapi dia tahu, kalau dia cakap hal sebenar tentang suara tuh, tentang bayangan itu, Arif mungkin pikir dia gila. Dia menghela napas panjang, memaksa senyum lebar. Aku oke, Arif. Kau jangan risau sangat. Aku boleh kawal lagi. Arif memandangnya lama, seperti coba membaca kebenaran di wajah Zul. Akhirnya dia mengangguk perlahan. Oke lah,
Tapi kau janji satu aja. Kalau rasa benda itu makin berat, kau cerita kataku, jangan simpan sendiri. Zul mengangguk kecil walaupun hatinya tahu kebenaran itu jauh lebih gelap daripada yang Arif bayangkan. Di luar bunyi lonceng rutin pagi bergema. Banduan lain mula bergerak meninggalkan sel, tetapi bagi Zul langkah-langkah itu hanya kedengaran seperti gema kosong. Seperti malam masih belum berakhir. Hari itu rutin berjalan seperti biasa. Matahari memancar terang dari celah jeruji. Bayang-bayang besi jatuh panjang di lantai simen. Banduan lain sibuk dengan tugas masing-masing. Ada yang menyapu, ada yang mengangkat tong air. Ada juga yang duduk berbual kecil di sudut blok. Zul diberi tugas mengelap meja panjang di ruang makan. Tangannya bergerak perlahan, menggosok permukaan kayu kusam itu berulang kali. Namun pikirannya tak tenang. Sejak pagi tadi dia terasa seolah diperhatikan. Tiap kali dia menunduk, dari ujung matanya dia nampak bayangan melintas di dinding. Bila dia menoleh, kosong. Hanya pantulan cahaya dari jeruji besi. Tiba-tiba kain lap di tangannya terjatuh sendiri ke lantai. Zul terkeduh. Tangannya jelas masih menggenggam erat, tapi rasa seolah-olah sesuatu telah menariknya. Dia memandang sekeliling, semua banduan lain sibuk dengan kerja masing-masing. Tidak ada siapa peduli. Zul, kau ini kenapa? Dari tadi macam melamun ya. Aku tak ada apa tuan. Zul cepat-cepat tunduk, mengambil semula kain lap itu. Jantungnya berdegup kencang. Di meja sebelah Arif memerhati, wajahnya jelas gusar, tapi dia tak bersuara. Siang itu gangguan kecil terus datang silih berganti. Ketika Zul membawa dulang kosong ke dapur, dia mendengar suara berbisik memanggil namanya dari arah lorong sempit. Padahal lorong itu kosong. Semasa dia mengangkat baldi air, bayangan gelap melintas laju, membuat dia hampir terlepas genggaman. Banduan lain mulai perasan kelakuan Zul yang gelisah. Ada yang menjeleng sambil berbisik sesama sendiri. Dia tuh makin pelik. Mungkin tekanan duduk lama ke sini, macam orang nak gila. Bisikan itu jelas sampai ke telinga Zul. Dia coba menahan diri, menunduk dan pura-pura sibuk. Tapi hatinya memberontak. Aku tak gila. Aku nampak benda tuh. Kenapa orang lain tak nampak? Petang menjelang, Zul kembali ke sel. Dia duduk di sudut katil. Tangan menggigil halus. Arif mendekat perlahan. Zul, aku rasa benda ni lebih daripada sekedar susah tidur. Kau betul-betul nampak sesuatu kah? Zul menelan liur. Dia ingin mengaku, ingin melepaskan semuanya, tapi lidahnya keluh, takut kalau kebenaran itu hanya buat orang menolak dan menuduh dia hilang akal. Aku oke Arif. Aku cuma penat. Arif tidak puas hati, tetapi dia tak mendesak. Dia hanya menepuk bahu Zul sebelum berbaring semula di katil. Zul termenung lama, matanya memandang ke dinding sel yang malap. Cahaya lampu berkelip perlahan seakan bermain-main. Dari sudut matanya, bayangan samar berdiri tegak di penjuru. Bila dia menoleh, tiada apa-apa. Dia menarik nafas panjang, coba meyakinkan diri. Aku tak gila. Aku waras. Namun saat kelopak matanya mulai terpejam, bunyi titisan air dari pipe rosak di ujung sel bergema, berirama tak sekata, seperti sedang berbisik dengan sabar. Zul membuka mata semula, jantungnya berdegup deras. Malam itu turun perlahan, meninggalkan Zul dengan satu kepastian. Walaupun orang lain tak nampak, bayangan itu tetap ada, dan ia makin dekat. Petang makin menghilang, malam mulai menjelma. Kini waktunya makan malam. Setiap banduan diberi makanan dan harus makan di dalam sel masing-masing. Itulah rutin mereka sejak dahulu. Bunyi derap kaki dan troli makanan kedengaran dan makin hampir ke sel Zul dan Arif. Derap kaki dan troli berhenti di depan sel mereka. Zulkhairi, sila ambil makanan. Masukkan tangan kau di dalam kotak pintu.
Tangan Zul digaris oleh salah seorang warden sebelum pintu sel dibuka untuk diberikan makanan. Berdiri ke belakang. Arif Zahari, sila ambil makanan. Masukkan tangan kau di dalam kotak pintu. Arif melakukan perkara sama. Mereka berdua kemudian melangkah ke belakang, menjauhi pintu sel. Warden membuka pintu, menyerahkan makanan, lalu menutup semula pintu besi itu dengan bunyi dentuman berat. Selepas itu gari di tangan mereka dibuka kembali. Mereka melihat makanan masing-masing, nasi putih, sayur, dan ikan asin. Arif terus makan tanpa banyak soal, tetapi Zul hanya termenung memandang dulangnya, seperti tiada selera. Arif memperhatikan tingkah Zul, melihat rekannya hanya bermain dengan makanannya. Zul, kau kita nih. Risaulah aku tengok kau macam ni. Kalau ada masalah, bilang aku. Mana tahu aku boleh tolong sikit-sikit. Arif, kau makanlah aku punya sekali. Aku betul-betul tak ada selera. Betul nih Zul. Kalau macam tu aku habiskan boleh. Zul hanya mengangguk, lalu bangun dan duduk di katilnya. Arif mengangkat bahu, lalu menghabiskan makanan Zul. Setelah selesai, dia meletakkan dulang di depan pintu sel dan kembali duduk di katilnya. Zul, kau betul okey? Betul kau tak ada benda nak kongsi dengan aku? Betul aku okey. Kau pergi tidur dulu kalau penat. Aku nak tenangkan diri aku kejap. Arif akhirnya akur, merebahkan diri di katil dan tertidur. Tinggallah Zul sendirian dalam sunyi penjara. Dia coba memejamkan mata, tapi sebaik saja gelap menutup pandangan. Kenangan lama kembali menghantui. Dia teringat saat masih bebas, melepak dengan kawannya di bawah lampu jalan yang malap. Tiba-tiba kawannya berkata, Zul, teman aku kejap. Ada benda aku nak ambil ke satu tempat. Tanpa banyak soal, Zul ikut. Mereka berjalan jauh, mereda jalan sunyi, kemudian menyusuri hutan semak. Bunyi cengkrik bersautan sesekali diselingi deruan sungai kecil yang mereka lintasi. Kita nak kemana sebenarnya nih? Dah dekat, jalan je. Akhirnya mereka tiba di hadapan sebuah rumah usang. Dinding kayu retak, tingkap pecah, atap hampir runtuh. Bau hampa menusuk dari celah pintu yang terkopak sedikit. Dah sampai. Zul menelan liur. Hatinya berdebar kencang. Sesuatu yang gelap menyelubungi tempat itu. Dia berdiri kaku di hadapan rumah itu. Teragak-agak mau melangkah, namun tiba-tiba suara halus perempuan berbisik di telinganya. Terlalu dekat, seolah datang dari dalam dirinya sendiri. Aku tuntut. Zul tersentak. Matanya terbuka luas. Dia kembali ke dalam sel. Duduk tegak di katil dengan napas tersunggap. Arif masih lena, tak terusik sedikit pun. Peluh dingin menitis di pelipis Zul. Gema suara itu masih bergelegar-legar di ruang sempit itu, membuat malam penjara terasa lebih menyesakkan dari sebelumnya. Malam itu Zul coba memejamkan mata, tetapi lena tak kunjung tiba. Bayangan yang samar di sudut sel seolah-olah masih memperhatikannya. Nafasnya berat, dada naik turun tak teratur. Arif sudah lama terlelap. Dengkuran halusnya menjadi satu-satunya bunyi manusia yang menenangkan. Namun di tengah keheningan itu, suara halus perempuan kembali berbisik. Aku tuntut. Zul tersendak. Matanya terbuka luas. Dia memandang ke sekeliling. Arif masih tidur. Sel gelap seperti biasa. Hanya lampu malam berkelip sekali-sekala. Suara itu jelas seperti dekat di telinga. Dia menggenggam kepalanya erat. Pergi. Jangan kacau aku lagi. Tiba-tiba rasa panas menjalar di lengannya. Zul menjerit kecil. Segera menutup mulut agar tidak mengganggu banduan lain. Dia menyingkap lengan bajunya dan matanya membulat.
Di kulitnya muncul bekas merah seperti kesan dicengkam kuku panjang. Walaupun tiada siapa menyentuhnya, darah halus merembes keluar membuat tubuhnya menggigil. Dia coba menenangkan diri dengan zikir perlahan. Astagfirullah, astagfirullah. Tetapi bayangan di dinding tetap bergerak sendiri, seolah-olah menari mengikuti cahaya lampu yang berkelip. Zul akhirnya terduduk, berpeluh dingin, menunggu malam itu berlalu dengan penuh azab. Pagi menjelma, blok penjara kembali hidup dengan rutin biasa. Jeruji berdering, suara warden bergema, dan banduan lain sibuk dengan tugasan masing-masing. Namun Zul kelihatan pucat, duduk di ujung katil sambil menutup lengan dengan kain selimut tipis. Arif yang baru bangun segera perasan tingkahnya. Zul, kau sakit ke? Dari tadi kau asyik pegang lengan. Lu ke masa kerja semalam ke? Tak. Tadi apa? Cuma tersilu sikit kot. Arif memandang lama tetapi tidak mau mendesak. Dia hanya menarik nafas perlahan. Ketika warden melakukan rondaan, matanya sempat tertumbuh pada Zul. Dia berhenti betul-betul di depan sel, berdiri tegak. Zul Khairi, kau tak sehat ke? Saya oke tuan. Warden menatap lama sebelum berlalu pergi. Namun perasaan Zul tak pernah lebih berat daripada saat itu. Di sudut lain beberapa banduan lain yang melihatannya berbisik sesama mereka. Dia tuh makin pelik. Tekanan kot, lama-lama boleh gila. Zul mendengarnya tetapi hanya menunduk. Dia tahu tanda di lengannya bukan luka biasa. Ia adalah bukti gangguan yang nyata. Arif duduk di sebelahnya menepuk bahu Zul perlahan. Zul, kalau ada apa-apa, kau cerita ke aku, jangan simpan seorang-seorang. Zul menoleh, matanya sayu dan berair. Dia hampir ingin bercerita tetapi lidahnya keluh. Hanya satu yang pasti, malam nanti gangguan itu akan datang lagi. Malam itu terasa lebih dingin dari biasa. Zul duduk di ujung katil. Tubuhnya menggigil, nafasnya turun naik. Pikirannya terperangkap dalam kenangan yang tidak pernah dia lupakan. Dia teringat malam tuh bersama kawannya. Dia merentas semak belukar. Lampu sulu kecil di tangan kawannya menjadi satu-satunya panduan. Bulan samar di langit dan bunyi sengkrik membuat suasana semakin menyesakan. Aku nak kau temanja Zul, jangan banyak tanya. Mereka menyeberangi anak sungai dan tiba di sebuah rumah usang. Bumbung hampir runtuh, papan berlumut, dan setiap inci rumah itu memancarkan aura suram. Dari celah papan, cahaya lilin berkelip-kelip menambahkan rasa misteri yang menekan dada Zul. Rumah siapa nih? Kau akan tahu. Di dalam rumah bau kemenyan bercampur hanyir darah menyambut mereka. Seorang lelaki tua berjubah hitam duduk bersila di sudut. Matanya merah bercahaya dalam samar lilin. Zul menelan liur, tubuhnya semakin kaku. Bomo. Bomo itu mengangkat tangan memberi isyarat agar mereka duduk. Suaranya dalam, bergema seolah-olah bukan datang dari kerongkongan manusia. Kamu datang tepat pada waktunya. Apa yang diminta akan ditunaikan. Tapi ingat, perjanjian darah tak pernah terputus. Zul hanya menatap, tak terlibat, hanya teman semata-mata. Kawannya menghulurkan tangan, setitis darah menetes ke dalam mangkuk berisi air hitam. Asap kemenyan semakin pekat, angin dingin masuk melalui celah-celah papan, menyapu seluruh rumah. Zul menelan liur, menyesal karena datang malam itu, namun juga merasa sesuatu dalam dirinya tersentuh. Rasa ingin tahu yang aneh cepat-cepat ia tepis sebelum ia berkembang lebih jauh. Selepas itu mereka pulang ke Banda. Zul sampai rumah dengan hati kacau. Bayangan Tok Bomo dan malam gelap itu terus berputar dalam pikirannya.
Ketika dia duduk di ujung katil, tiba-tiba terdengar sesuatu yang samar. Bisikan lelaki dengan suara garau dari sudut gelap selnya. Perjanjian kau. Zul tersentak, tubuhnya mengecut. Dia segera menarik selimut tipis menutupi wajah, bergetar menahan takut. Arif di katil sebelah masih tidur pulas, tak menyadari kegelisahan Zul. Sal yang dulunya terasa kosong kini terasa menekan, berat, seakan-akan dinding-dindingnya semakin mengimpit. Bayangan malam itu terus menari dalam pikirannya, lambat laun meninggalkan rasa tidak tentram yang dalam, membisikkan kemungkinan-kemungkinan yang Zul sendiri belum tersedia untuk hadapi. Dia berdebar, memejamkan mata berharap ketenangan akan datang. Tapi walau sedetik pun malam itu seolah hidup, membisikkan rahasia gelap yang Zul belum mengerti sepenuhnya. Fajar mulai menyingsing, menyingkap cahaya lembut ke dalam dinding kelabu penjara. Bunyi jeruji besi digerakkan Warden kedengaran nyaring. Tanda rutin pagi bermula. Banduan lain mula bangun, tetapi mata Arif hanya tertumpu pada Zul. Zul, panas demam si Zul nih. Langkah Warden makin hampir. Sebelum sempat suara tegas itu bergema, Arif segera bersuara. Selamat pagi Tuan, Zul demam, badan dia panas. Warden hanya mengangguk, lalu mengarahkan Arif ke belakang untuk digari. Prosedur dilaksanakan, pintu sel terbuka dan Zul dibawa keluar. Tubuhnya terasa ringan di satu sisi, berat di sisi lain, seolah ada beban lainnya mengekori. Ruang sakit penjara sepi, hanya ditemani cahaya samar dari tingkap tinggi. Bau antiseptik bercampur dengan bau besi dan peluh menambah rasa asing. Zul dibaringkan di atas katil besi. Termometer dimasukkan. Obat disediakan, namun Zul enggan mengangkat wajah. Dia hanya menunduk, seperti dikepung oleh bayang-bayang sendiri. Bayangan malam lalu kembali menghantui. Tok Bomo, lilin berkelip, bau kemenyan yang menusuk, dan wajah tua yang menatap tajam. Zul menarik selimut cepat, coba menepis ingatan itu, namun semakin ditekan semakin jelas ia menari di mainnya. Setiap detik di ruang sakit terasa panjang, walaupun tubuhnya lemah. Pikirannya tetap berperang, demam, takut, dan rasa ingin tahu yang pernah dia tolak kini bersatu menjadi tekanan yang menghimpit dada. Petang menjelang, suhu tubuh Zul mulai turun. Dua Warden memapahnya pulang. Dalam perjalanan Zul meminta izin ke tandas. Di dalam sesuatu mengusik pandangannya, sebuah bayangan lelaki berdiri di sudut. Samar tapi wajah itu jelas. Warden Rahman. Zul menoleh semula, kosong. Tiada siapa kecuali Warden yang menunggu di luar. Daga belum? Dah Tuan. Dalam perjalanan kembali ke sel, Zul mengumpul keberanian bertanya. Tuan, ada Warden baru ke sini. Mana ada? Semua sama aja. Kenapa ketanya? Ada tak Warden nama Rahman? Langkah Warden itu terhenti, pandangannya berubah kaku. Mana kau tahu pasal Warden Rahman? Dia datang jumpa saya sebelum Arif dimasukkan ke sel. Dia kata saya akan bersendirian lagi. Warden itu terdiam, tidak memberi jawaban. Hanya bunyi tapak kaki mereka bergema di lorong sunyi menuju sel. Malam kian jauh, Warden menolak troli makanan seperti biasa. Dari selnya Zul terdengar perbualan rendah yang cukup jelas menusuk telinga. Malik, tadi ada seorang banduan nama Zul tanya aku pasal Warden Rahman. Rahman? Kok biar betul? Warden Rahman dah meninggal 15 tahun lepas. Darah Zul terasa membeku, nafasnya sesak. Kata-kata itu berulang-ulang dalam kepalanya. Meninggal 15 tahun lepas. Troli berhenti di depan sel. Zulkairi, Arif Sahar, sila ambil makanan.
Suara Warden menembusi lamunannya. Arif menyambut dengan tenang, sementara tangan Zul bergetar ketika menerima mangkuk nasi dan lauk. Pintu sel dikunci kembali sebelum berlalu. Kedua-dua Warden sempat melemparkan pandangan aneh ke arah Zul. Lama penuh tanda tanya. Zul duduk di katil, mangkuk nasi di tangan, namun tekaknya terkunci. Semua yang berlaku hari ini, demam, bayangan Bomo, dan kini nama Warden Rahman bercampur menjadi satu misteri yang menjeru dadanya. Dalam hening malam itu, Zul tahu sesuatu sedang menghantui penjara ini. Sesuatu yang tidak sepatutnya masih wujud, dan namanya Warden Rahman. Makan malam yang dihantar Warden hanya dipandang sepi oleh Zul. Dia menolak perlahan dulang makanannya ke arah Arif. Nah Arif, makanlah. Aku memang tadi selera. Kau masih tak lalu makan, Zul? Sejak semalam aku tengok kau makin susut. Entahlah, mungkin sebab aku tak cukup rehat. Zul, kau banyak sangat fikir. Coba kau tarik napas panjang-panjang. Lepas tu kau zikir sampai kau tidur. Percayalah, insya Allah boleh tenangkan hati. Mata Zul mula berair, namun cepat-cepat dia tahan sebab yang menyesakkan dada. Arif, terima kasih sebab kau selalu ada untuk aku. Aku minta maaf kalau aku banyak susahkan kau. Tak payah minta maaf. Kita ni kawan, Zul. Dan tentu kena saling tolong-menolong. Cuma aku nak pesan satu je. Kalau kau rasa tertekan, cuba bangun sholat malam. Kadang-kadang jawaban yang kita cari itu bukan dekat manusia. Zul hanya mengangguk perlahan. Senyuman tipis terukir tapi kosong. Makan malam itu akhirnya habis di tangan Arif. Manakala Zul kembali membaringkan dirinya di katil, dia coba memejam mata, bibirnya terkumat-kamit berzikir, mencari lena yang damai. Perlahan-lahan kedua-duanya terlena. Malam makin pekat, keringat dingin membasahi tubuh Zul yang gelisah di dalam tidurnya. Mimpi itu datang lagi, lebih jelas dan lebih nyata. Dia berada di sebuah lorong gelap, lampu jalan berkelip-kelip, dan di ujungnya Joe sedang berdiri sambil tersenyum sinis. Zul melangkah perlahan, dan tiba-tiba mereka berdua duduk bersandar di tepi dinding, seakan-akan masa lalu hidup semula. Joe, hari itu kau di rumah Bomo tuh kenapa? Kenapa kau biarkan dia ambil darah kau? Kenapa? Kau berminat kah? Zul terdiam menelan liur. Zul, aku ambil ilmu. Ilmu nih, bila orang pandang kita, mereka hormat, mereka gerun. Kau paham tak? Dengan ilmu nih, kita bukan orang biasa lagi. Zul memandangnya tanpa kata. Ada rasa ingin tahu yang coba dia buang, tapi nalurinya tetap terikat pada kata-kata Joe. Joe menyadarkan tubuh, matanya merah menyala. Tapi ilmu ini bukan percuma, Zul. Ada bayaran. Kau kena sanggup korban sedikit. Korban? Maksud kau? Darah, sedikit je. Asal ada tanda perjanjian. Lepas tu kau akan dapat sendiri hasilnya. Orang tunduk depan kau. Kau rasa macam raja. Degup jantung Zul dalam mimpi kian deras. Pikirannya berperang antara rasa ingin tahu dan takut. Zul tersentak, dia membuka mata. Nafasnya terengah-engah, bunyi seperti pintu sel diketuk perlahan menyelinap masuk. Pandangannya terarah ke sudut sel. Di situ satu bayangan hitam berdiri tegak, tinggi, besar, bergetar bersama aura dingin. Suara garau bergema memecah kesunyian. Kau dah tahu aku siapa? Zul kaku, jantungnya berdegup kencang. Tangannya menggigil. Dia menoleh ke arah Arif. Temannya masih lena, tak terganggu sedikit pun. Dengan suara tersekat Zul berbisik, siapa kau? Apa kau nak daripada aku? Aku mau kau tunaikan perjanjian kau.
Perlahan-lahan bayangan itu berubah rupa menjadi sosok yang Zul kenal. Wajahnya jelas Warden Rahman. Zul membelalak, darahnya seakan berhenti mengalir. Angin dingin menyelubungi seluruh tubuhnya. Dia menggigil hebat. Dengan tergesa-gesa Zul menarik selimut, menutup seluruh tubuh dan wajahnya, berharap semua itu hanya mimpi. Tapi suara garau itu masih terngiang. Kau udah tahu aku siapa? Malam itu terlalu sunyi. Sunyi yang bukan sekedar tiada bunyi, tetapi menekan. Zul terbaring di katilnya. Tubuhnya masih menggigil selepas kejadian tadi. Dia menarik selimut lebih rapat. Hati berdebar kencang. Dengan hati-hati dia mengintai dari celah-celah selimut, coba menilai sama ada lembaga itu sudah pergi. Ruang sel masih gelap, hanya diterangi lampu malap dari lorong penjara. Setiap bunyi kerisik kain, desahan nafas sendiri seakan bergema di seluruh ruangan. Belum sempat Zul menenangkan diri, satu jeritan pelik bergema dari sel lain. Bunyi itu kasar, serak, bukan sekedar panik biasa. Zul merasakan sesuatu yang luar biasa. Banduan itu seperti kerasukan. Tubuhnya bergerak-gerak sendiri, menjerit dan meronta tanpa kawalan. Arif yang tidur di katil sebelah tersentak. Zul, kau dengar tak tuh? Zul mengangguk perlahan, matanya membulat. Hatinya dihimpit rasa cemas. Bunyi itu disertai langkah kaki Warden tergesa-gesa. Cubu mengawal keadaan, tetapi jeritan dan gerakan banduan itu tetap menimbulkan ketegangan yang membakar ruang penjara. Warden malam bergerak dengan tergesa-gesa. Seorang warden segera menggunakan walkie-talkie. Putarkan ayat Al-Quran sekarang, gitu coba kawal dia. Ayat-ayat Al-Quran mulai diputar melalui pembesar suara, tetapi bukannya mereda. Banduan itu semakin agresif, tubuhnya bergerak laju. Jeritannya menggema ke seluruh lorong. Dengan kekuatan luar biasa, banduan itu berlari ke hadapan sel Zul dan Arif. Berhenti tepat di situ, matanya liar penuh amarah, dan dia ketawa menakutkan. Zul dan Arif terpaku, tubuh mereka kaku, lidah keluh, tak mampu bergerak. Kau tak tahu aku siapa? Beberapa warden segera berlari membantu. Cubu mengkari panduan itu. Belum menetes di dahi mereka, napas tersengal, tetapi banduan itu menantang setiap gerakan dengan tenaga luar biasa. Beberapa menit kemudian, banduan itu pingsan. 3 warden mengangkatnya ke ruang sakit. Salah seorang sempat menoleh ke arah Zul dan Arif, matanya penuh amaran. Sebelum mereka hilang di lorong gelap, sunyi perlahan-lahan kembali menyelimuti lorong penjara. Namun bagi Zul, sunyi itu terasa aneh, menekan, seperti sesuatu yang gelap masih berlegar di sekelilingnya. Tubuhnya separuh sadar, pandangan matanya kelam. Sesuatu dalam dirinya terasa tidak terkawal, seperti bayangan gelap dari banduan tadi coba merayap masuk, menguasai pikirannya. Hatinya berdegup kencang, tubuhnya kaku. Arif segera menyadari perubahan pada Zul. Wajahnya pucat, mata separuh tertutup, tapi tubuhnya bergerak-gerak kecil, menandakan perlawanan dalam sedang berlaku.